Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang ibu-ibu. Selamat siang. Sehat? Alhamdulillah. Pada pertemuan siang ini kita akan belajar mengenai cara yang lebih baik dalam menghadapi perilaku anak. Oke. Anak pasti pernah melakukan hal-hal buruk ya ibu. Coba sebutkan anak-anak ibu pernah melakukan hal-hal apa saja? Nah, Kalau anak saya membentak Bu pernah. Canda? Kalau anak saya berbohong, Bu. Terus Bu Nadia? Kalau anak saya itu kadang kalau disuruh itu susah Bu, jarang cepetnya Bu mau berangkatnya itu cepet. Terima kasih jawabannya. Nah, kemudian saya akan bertanya nih Bu Ibu. Ibu pernah nggak dulu pas masih kecil itu melakukan hal buruk? Pernah. Pernah deh, pernah semuanya ya Bu. Iya. Kemudian apa yang dilakukan oleh orang tua Ibu ketika Ibu melakukan hal yang buruk pada masa kecil dulu? Kalau orang tua saya pas saya nakal ya Bu Iya, ya, ya Bu. dimasukkan di kamar mandi juga pernah Bu. Sampai sekarang saya masih ingat dia meskipun minta sesuatu yang berlebihan, terus akhirnya dikurung di dalam kamar mandi dikunci. Kalau Bu Nadia? Saya pernah Bu dicubit Bu sampai merah. Terus saya Terus Bu Chandra? Kalau saya pernah, Bu, dimarahin, dibentak-bentak. Coba perasaan ibu sekalian gimana ketika orang tua ibu melakukan hal tersebut? Mbak Bu Chandra? Ya, waktu itu sih rasanya sih sedih ya, Bu. Sedih, terus sebel, bercampur aduk, Bu. Sedih, sebal. Terus Bu Nadia? semua jengkel Bu diperlakukan kayak gitu. Jengkel. Bu Enia? Ya sedih sampai kayak ada trauma gitu, sampai sekarang masih kayak keinget kan trauma. Coba sekarang kita bermain ya Bu. Ye. Ikuti saya nggih. Ini coba telapak tangan kita di apa seperti ini, kemudian dihadapkan ke atas. Coba bayangkan sekarang jika ada setumpuk pasir yang ada di kedua telapak tangan kita. Sudah Bu? Iya Sampun. Perlahan-lahan kita genggam, semakin erat, kemudian semakin erat lagi. Sudah. Kira-kira apa yang terjadi Bu pada pasir-pasir yang ada di genggaman Ibu? Jatuh, Bu. juga rontok Bu. Jatuh, rontok, Lepas. Iya, sudah. Coba. Nah, ketika Ibu menggenggam pasir yang ada di tangan tersebut, lama-lama kan pasir tersebut akan jatuh ke sela-sela jari-jari kita. Nah, semakin erat genggaman kita, maka pasir yang akan jatuh semakin banyak. Coba sekarang ibu-ibu membayangkan bahwa pasir tersebut adalah seorang anak yang dilahirkan lebih tinggi dengan segala dan tangan kita ini adalah kita sebagai orang tua. Itu adalah gambaran sikap dan perilaku orang tua terhadap anak. Jika seorang anak itu diperlakukan dengan kasar, dengan keras, maka anak tersebut semakin lama lambat laun nanti kebayangannya semakin hilang. Jadi kebaikan-kebaikan yang ada di anak semakin hilang jika anak tersebut memperoleh kekerasan atau dilakukan kasar dari orang tua. Jadi kesimpulan yang dapat kita sampaikan pada pertemuan siang ini adalah kekerasan pada anak tidak menyelesaikan masalah Bu. Ye. Kekerasan bisa membuat anak semakin tertantang melakukan hal-hal yang buruk. Kemudian bahkan yang lebih parah lagi adalah anak menganggap bahwa menyakiti orang lain itu merupakan hal yang wajar. Padahal itu sebenarnya tidak baik dan tidak boleh. Padahal banyak orang tua yang merasa bingung ya Bu ya, bagaimana sih cara menghadapi anak ketika anak itu melakukan hal-hal yang buruk seperti disuruh tidak mau, terus membuat kita jengkel, membuat kita tidak mau. Oleh karena itu kita sebagai orang tua sering melakukan hal-hal yang mudah untuk memberitahu anak-anak kita atau dengan
kita nampar atau Pukul. menjewer, Iya. mencubit itu kan padahal sebenarnya Nggak nggak boleh ya Bu. iya. Tapi susah Bu kalau anaknya nakal tuh otomatis kita mesti refleks Bu. Nah itu makanya kita sebagai orang tua harus pintar-pintar bagaimana cara mengendalikan diri kita dan mengendalikan emosi kita. Gitu. Jika kita melakukan hal-hal yang buruk pada anak, misalnya kita melakukan kekerasan baik fisik maupun non fisik, kita pasti akan berdampak terhadap perilaku anak kedepannya. Monggo ibu-ibu kita buka flip chartnya atau lembar yang sudah saya bagikan. Di situ sudah tertulis ya Bu ya, dampak negatif kekerasan pada anak. Yang pertama itu ada dampak fisik dan yang kedua ada dampak non fisik. Coba Bu Chandra sebutkan dampak fisik yang terjadi pada anak ketika kita melakukan kekerasan atau kita berperilaku kasar terhadap anak, apa saja Bu? Dampak fisik yang terjadi pada anak kalau kita melakukan kekerasan itu ada mengakibatkan luka memar Bu. Oke. Terus Bu Emil ada apa lagi Bu? Bengkak. Ya, Bu Nadia. Terus aku bukan Ya, betul sekali. Di situ sudah jelas ya Bu ya, tertulis bahwa Iya. dampak negatif kekerasan pada anak itu kalau dampak fisiknya yaitu anak menjadi luka memar, kemudian bengkak, berdarah, maupun anak merasa kesakitan. Selain itu, jika kita berkata dengan keras lama-lama, anak kan bisa menjadi sesak nafas, kemudian kayak tertekan seperti itu kan. Terus yang kedua ada dampak non fisik. Coba Bu sebutkan, Bu Nadia, apa saja yang ada di flip chart tersebut? anak jadi mudah marah Bu. Ya, Bu Ekmil. Itu Bu, anak tuh merasa nggak pede gitu. Nggak pede karena mungkin gara-gara kena kekerasan ya, terus jadinya dia dampak non fisiknya tidak pede. Ya, betul sekali. Bu Chandra, apalagi Bu? Anak jadi mudah tersinggung Bu. Ya, betul sekali. Jadi selain dampak fisik, ada juga dampak non fisik. Fisik itu yang secara nggak langsung gitu Ya, Bu. betul sekali Iya. Bu. Kalau fisik kan Terlihat terpampang jelas ya Bu ya, yang ada di tubuh anak. Kemudian kalau non fisik itu lebih ke psikisnya Bu, ke kejiwaannya anak. Kalau misalkan dikerasi, dilakukan dengan kasar, itu nanti dampaknya pada anak seperti marah-marah tadi, kemudian agresif juga bisa, menjaga diri, bertemu dengan orang lain, dan juga sulit konsentrasi pada saat belajar. Ya betul sekali nih Bu. Nggih.